200 yıl evel qurulğan Braziliyanıñ eñ qadimiy müzeyinde yanğın, 20 million eksponat ğayıpları, atiqiyat, artefaktorlar, dinozavrlar taqiqatleri, Mısır ve Cenübiy Amerika mumiyaları ve qadimiy turmuş eşyaları, tafsilâtlar levhamızda. Adamlarnıñ qıçıruvları, yanğın sirenaları ve alevnen sarıp alınğan bina. Braziliyanıñ eñ qadimiy milliy müzeyinde yanğın tünevin saat on doquz otuzda qapaluvdan bir saat evel başlandı. Lâkin müzeyge yaqın olğan gidantlar çalışmağan alda eken. Yanğıncılar suv almaq içün eñ yaqın olğan gölge ketmege mecbur qaldı. Yanğın yerine onlarca adamlar keldi, aytalar ki, Braziliya ve bütün dünya içün bu büyük bir ğayıptır. Memleketimniñ tarihınıñ bir parçası yandı, bir zamanları portugal qaralı qorantanıñ barlığı olğan müzey. Ülkemniñ tarihı külge çevirilgenini körem, ümütsiz bir aldadırım. Müzeyde tahminen 20 million eksponat yerleşe edi, dinozavrlar emekleri, mumiyalar, taşıllar, 12 biñ yıllıq qadın taqliti. Yanğın neticesinde bir kimse zarar körmedi, binada yalıñız dört qaravullar bar edi, olar vaqtında binanı terk ettiler. Bu, bütün dünya içün büyük bir ğayıptır. Bunı iç bir vaqıt eski alına ketirip olamamız endi. Yahşı ki, yanğın vaqıtta kimse ölmedi, eksponatlarnı ise keri qaytaramamız. Yanğın sebepleri şimdilik belli degil, qanun qoruyıcılar tahqiq etmege başladı.